solusi tuan-tuan. Tuan-tuan ambil tahu, tak ambil tahu, kemudian kita akan gunakan dia sekarang. Lebih baik, lebih bagus kita tahu sekarang, duduk dalam Government Academy, kita boleh update semua benda ni. Okay, next. Okay, revolutions of the web. Okay, pre-web 1.0 link document, 2.0 user generated and dynamic content, 3.0 link data device and people across the web. Next. Okay, centralized exchanger dan decentralized exchanger. Mana yang kelas E2P saya rasa dia lebih faham. Sebagai contoh, kalau governance centralized, kalau decentralized, kita totally decentralized, kita tak bergantung kepada authority. Liquidation dalam centralized tinggi, liquidation dalam decentralized sangat rendah. Okey, ini slide nanti saya akan hantarkan kepada semua, tuan-tuan boleh baca satu persatu. Sebagai contoh saya tunjuk, kalau yang kita gunakan sekarang central